Takukni nokri nadi nokri nomor tikramo thana adong rok nok snamai rekha bera kri tongjanai jaga kaham kri sabutin tiya tikin mai masungo hane bagai tini borna choba chukhai ga sajago mai khairong ani kothati kosto nangro an baikele sanai Tikramo tini borok kaisa bo nok kri choba chukhango hai Korbuk subdivision sini Sar district working president Srijit Maharaj ni tidul Mumbai kaisa choba khai tongo kuri borok no nok tangi rekha sini Sar Srijit ketal nok tangi rekha tin dokter khajak tin karam khajak kucha bichale te ramothani atong rok kurung kaham jatano sini Korbuk subdivision kaisa momong mokni nok chujayano sini tikramo tarafti Korbuk subdivision ni ba Korbuk political district ni Korbuk ni resident sabto ge bibinno sini 28 ni candidate sarbansen tibuto ijensen bebagno milage kaisa sen je susugyano sungtine chubarano thaka nok rina sung nok tangi rina thaka sungte tikramo tarafte sung hambai marwo sung je o jaga wo jara chuba chu khainai chini youth bati ATWF tikramo thane adong rono sung khabai na kham marwo tangi himba chuba chu man bagai tapno sin nok solitobo successful yako ang koinai bebagno je tikramo thane adong rono bibinno jaga wo omo hai jiti guri borok to hangke sing tipra tharo borna chuba chu khadi geseng je buagrani je ideology 19 jati thancha o thanchani marino chungtiye kini thanchani marino tiye chungtini o jagao nok no chung success khairna hinai khaisa pa hamba